Makanya saya wasiatkan salawat, idi mani, kega meta pake. Tapi aja tasalaiwi salawat Nuru Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Ibacai, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Nappa ibaca, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Nappa ibaca, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad." Iya ko tulle baca ke 100 setiap selesai sholat fardu, tabaca ke 100. Iya ko de tullei, 70 na. Iya ko de tullei, cukup 40. Iya ko de tullei, 30 na. Iya ko de mopa tullei, 11. Iya ko de tullei, pitu na. Iya ko de mopa, tellu na. Iya ko de mopa tellu, Allahumma salli bawana tabaca. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Aja nalobbang iyaro salawat. Iya ko tulle male salawat 1000 siesso, tale salawat 1000. Tapi iya ko de tullei, katta baca moko mattahayya kito, salawat Ibrahimiyah. Iyatu salawat Ibrahimiyah, Bu, tahayya itu paccappurengnge, wedding ipake millau doang. Ibacai akkatellu nappa to millau doang. Itu akan doanya mustajabah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Engkaki hadere ri lalenna iya onrong mabbarakkae untuk sikira-kira pannessai pappuji marajata lao ri Puang Allah Ta'ala sibawa rindu yang besar dan kecintaan yang besar lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peringatan Maulid iya engkae ijama ri lalenna yessewe, dena magampang ipakengka, Pak, Bu. Tidak mudah dilaksanakan semeriah ini. Nomor sidi, wettu tinroi. Ini waktu tidur, sesudah sholat duhur itu disunnahkan istirahat. Jadi sitongenna ko purai loro, makanja tu ko to istirahat, matinro-tinroki. Karena itu disunnahkan. Iyami ko purai assara, itu makruh hukumnya. Dan sesudah sholat subuh juga makruh. Ya, sampai masuk waktu duha. Jadi, ya, ko purai loro disunnahkan tidur, istirahat. Makanya ko engka jamaah matinro, tinro moki. Tidak apa-apa. Nah, itu. Iya, nasaba iya kokkoni lalenna masigi e, sudah di tengah majelis, kemudian kita tertidur, insya Allah engka nabarakka talolongeng. Apa malaika e pura mapparotes. Napodangnge makkeda Puang Allah Ta'ala, "Hambaku yang ada di dalam majelis, engkau seliputi dia dengan nur." Malaikat mendoakan, tapi engka malaikat makkeda, "Engka ri anu he, matinromi." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Betul dia tidur, tapi dia tidur di tengah orang-orang yang kami muliakan." Jadi matinroi okko tengngana tau namasei Puang Allah Ta'ala. Itu barakka daripada matinroki okko sideppena pabotoe. Nah, maka berkahnya karena kita tidur bersama dengan orang-orang di dalam majelis. Jadi de to tu ya umarega ko maccarama ka natinro tauwe. Nah, idi mani matu, Bu, meki matinro silahkan. Tidak masalah. Kemudian, iyaro kahadiratta ri lalenna iya wettuewe, sikira-kira engka dua tellu paddissengeng melo ilolongeng selain berakka'na mauli'e. Pa engka maneng mo kapa pantena nadi? Ah, engka maneng mo, Bu? Iye. Iya tu pada tu lote, pada jokka, pada-pada ki lokkoe, maderri tu dena pada-pada dalle. Iye. Jaji aja ta tersinggung ko madenni-denni okko yolota. Pade to tu na madenni na cedde isa'na, de to. Iye. Jangan tersinggung karena sebenarnya yang dianjurkan itu man asdaqa dirhanan fakada sababan li qiraati maulidin nabi la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Nanigi-nigi tau massidekka, namo siddimi dirham, kalau kita 1.000 rupiah, fakada sababan li qiraati maulidin nabi, iya nassabari naibaca sejarana nabitta, termasuk peringatan maulid, la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah, maka iyatu tauwe de nasalai lino kecuali dalam keadaan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi tau massidekkae, tennia tau laoe mala passidekka. Ya. Nah, makanya tetap kita bisa bersedekah di acara maulid. Kemudian, upasengi makkeda iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apapun yang kita bicarakan pasti alena bicara. Degaga tau okko iralenna lino ko sellemmo, baik itu penceramah, orang yang sekolah, tau massikola, pejabat, wedding maneng nacciori Nabitta. Makanya Rasulullah itu adalah orang yang sangat sempurna di segala lini. Pemimpin melo macciori, bisa. Tau matoa melo didik wija-wijanna untuk mengikuti pendidikan ala Rasulullah, bisa. Narekko penceramah, silahkan ikuti Rasulullah dan sempurna. Makanya Nabitta itu memang adalah teladan yang luar biasa. Nasaba engka nabi nautusu Puang Allah Ta'ala, 25 nabi dan rasul, engka nabi diistimewakan kelahirannya, termasuk Nabi Isa diistimewakan kelahirannya. Rasulullah juga diistimewakan kelahirannya, makanya kita peringati dengan maulid. Nabi Isa diistimewakan kelahirannya. Orang Kristen memperingati dengan Natal. Tapi Nabi Isa memang tidak mati, tapi Rasulullah sudah meninggal, tapi tetap kita peringati kelahirannya, bukan kematiannya. Iya ko tokoh yang diperingati itu kematiannya. Gus Dur, haulnya. Soeharto, haulnya. Soekarno, haulnya. Justru amateangenna iperingati. Tapi Nabitta tidak pernah kita peringati kematiannya, justru kelahirannya. Magi na kelahiranna Nabitta tania kematiannya, itu pesan bahwa Nabi tidak pernah mati untuk umatnya. Makanya setiap kita sholat, aga ipau, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Itu Nabi selalu hadir. Makanya ko meloki pahadere i Nabitta, kita ucapkan salam. "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Sayyidi ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Toha. Assalamu alaika ya Sin." Itu kita kirimkan salam kepada Rasulullah. Nappa illau doangeng. Ibaca, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Magini illau doangeng Nabitta salama, na padahal Nabi sudah dijamin selamat. Manessa ijami degaga wedding bukkai pintunna suruga narekko tania Nabitta. Nabi yang pertama masuk surga, sekalipun dia yang terakhir nanti. Alena paccappureng pammulang, alena to paccappureng. Nasaba dia akan berbolak-balik mengambil umatnya yang di neraka. Cappupi weddingnge tama suruga, nappa Nabitta masuk ke dalamnya tinggal. Jadi alena bukkai, nanti juga pintu surga akan tertutup ketika Rasulullah sudah masuk dengan bersama orang terakhir yang masuk surga. Tennapodo tania idi paccappureng tama suruga. Iya. Tapi ibu-ibu, ko meloki nallagai pintunna suruga, pintunna suruga mallagaiki. Gora pintunna suruga makkeda, "Iya molae." Engka to makkeda, "Kau lewat sini." Bayangkangngi ko engka onrongngi laowi, na nakkeddangi tae makkeda, "Ko mpatama, ko mpatama, ko mpatama e." Kega iyaro? Wanita yang menjaga salatnya, puasanya, syahwatnya, dan takzim kepada suaminya. Jadi, idi makkunraie ko meloki tama suruga magampang. Tapakanjaki sempajatta, pakanjaki puasata, menjaga syahwat. Kega iyaro? Antara dua bibir dengan antara dua paha. Tapahani? Iya, itu bahaya. Pa makkunrai makkokkoe apa bahaya. Sesa. Deto nakko maneng. Tapi bahaya memang makkunrai, Pak, dua barisi mitiang nalengngi arone onrong. Namu iyaro tuli napeppeto la yolo. Ini laki-laki tinggal lima enam sap. Ini makkunrai penno. Makanya tajagai laloi lakkaita, Bu. Tajagaiwi. Titabanni cedde naroane makkokkoe. Iya. Ya idi lolongengnge lakkai tajagai laloi. Aja kamma nalai tauwe. Pa iyatu biasa sandala mi ninnau tauwe, ulaweng ninnau tauwe, sapi ninnau tauwe, makkokkoe namo lakkai ninnau to tauwe. Mega tu pangalakkai. Iya, iya, mega pangalakkai. Tajagaiwi. Apalagi ko mageretta-geretta memang ni lakkaita, hais. Iya. Apa perbandingannya 1 banding 7 to? Ciddi aroane pitu makkunrai. Jaji iyako engka pura botting aroane ciddi, engka enneng anak dara dega tawana. Tapi aja mota maselang okko anak dara e. Nasaba magai, maladda mopa tu najagai alena. Iyatu jandae bahaya ladda. Deto ga janda okko e. Jadi upasengi, makanya iyaro Nabitta, Bu, engka paddoangeng napagguruangengngi, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Bacai akkapitu ko puraki massempajang mangaribi, akkapitu ko puraki massempajang subuh. Insya Allah, anak, keluarga, harta, Allah yang jaga. Tapalani. Ha? Bismillahi ala nafsi, nasaba asenna Puang Allah Ta'ala, millauka appasanrereng addennuangeng lokko ridi, Puang. Asenna Puang Allah Ta'ala. yang maha agung dan maha mulia. Ala nafsi, aleku, wa mali, waramparakku, wa ahli, nennia keluargaku, idi'mi Puang wedding jagaianga. Ketika engkau bertawakal dengan membaca doa ini, maka Allah dengan Rasulullah, aga naseng Nabitta, serahkan sepenuhnya, Puang Allah Ta'ala jagaiwi. Itu kuncinya. De'pa tapalai? Mattili bammi. Padahal tellu lappami, Bu. Bismillahi. Tapalami ero to? Pasangi de' tapalai mate bawani. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Dibaca tujuh kali sesudah sholat subuh dan sesudah sholat maghrib. Iya ko meki tambaiwi, tatambaiwi paddoangeng, bismillahi masya Allah, la quwata illa billah. Iya bismillahi masya Allah, la quwata illa billah, iya naibaca narekko bunga lolongengngi dalle, bara'na melliki motoro, na bunga engkai nabawa tellau bolata, langsung baca itu. Aga naseng Nabitta, siapa yang membaca maka tidak akan pernah diambil di sisinya. De'ni naui tauwe kendaraatta. Iyami ko makkeda, "Wae, puraponi yelli, Ustaz." Mettani, tasappai pitu hurupu. Iya de'e gaga ko Suratul Fatihah dari huruf hijaiyah. Jadi dari semua huruf hijaiyah, engka tu pitu hurupu de' gaga ko Suratul Fatihah. Iyaro toki nappa tatempele okko motoro'ta atau kendaraan, insya Allah de'ni naui tauwe. Tasappa iyaro. Magampang moti sappai, sappa tacciddi-ciddi to. Itu barakka'na itu. Jadi ada tujuh huruf itu tidak ada di dalam Suratul Fatihah. Dari semua huruf hijaiyah mulai alif sampai ya. Ada tujuh huruf itu. Tidak ada di situ. Iyaro yoki, kemudian kita tempel. Dalam ilmu hikmah, namokko boleh itempele, insya Allah kena pabbarakkai Puang Allah Ta'ala, pencuri tidak akan masuk. Dewa Pak Gurungi. Tasappai. Sappai. Saya sudah sebut. Ya, ko de' tasappa itu, artinya pasti teruntuk. Cari saja. Pasti di semua huruf itu ada tujuh itu. Upalangsungenni ko upodangi, bacangi to. Itu. Jadi cari yang tujuh huruf itu. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkedaka onna, magi nikiringeng paddoangeng asalamakeng, namassa salama. Makkoiye. Nanigi-nigi tau millau doangengngi Nabitta salama akkaciceng, Puang Allah Ta'ala sibawa malaeka'na sibawa Nabitta tellue. Puang Allah Ta'ala nawalai 10 asalamakeng dengan salawat kembali. Jadi, iyako takiringengngi Nabitta paddoangeng asalamakeng, Puang Allah Ta'ala malengngi asalamakeng. Akka 10, ko cicengngi takiringeng Nabitta. Nappa malaeka'e juga 10. Aganna ero malaeka'e? Paddoangeng supaya kita diampuni dosa. Jadi, engka tu aga-aga dosa wedding tassussu, tania istighfar. Bukan. Bukan taubat. Bukan. Aga pale sussui? Salawa lokko Nabitta. Makanya orang yang bersalawat kepada Rasulullah, selain lolongeng ampunan dosa, nasaba malaeka'e langsung millau addampengengngi ri olona Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, lolongeng tui daraja, nasaba Puang Allah Ta'ala malengngi asalamakeng. Kemudian yang ketiga, Nabitta nalaporo'i malaeka'e langsung, Pulan bin Pulan. Yanu bin Yanu, massalawa lokko iko ya Rasulullah. Maka salah satu ibadah yang laporannya dua sisi, ilaporo lokko Puang Allah Ta'ala, tallaporo tu lokko Nabitta. Dan Nabi akan memberikan kita syafaat kelak di yaumil akhir. Makanya dua laleng ko meki tama suruga. Dua laleng, nomoro siddi pammase, yang kedua syafaat. Pammase, narekko massalawaki onna, Puang Allah Ta'ala wala, itu yang bisa menjadi rahmat. Kemudian syafaat, nasaba massalawaki lokko Nabitta, Nabi menyebut kita, sehingga itu menjadi catatan. Jadi iyatu leteangnge aja tamaseleng makkeda ranaka naraka, Pak. Mega to tu ustaz makkokkoe cedde-cedde naraka. Iya. Tapi de tu gaga ko Penra di. Iya. Cedde-cedde naraka. Padahal pintu jalur masuk surga itu sangat mudah, Bu. Idi tomi atu ko tuli meki lari lao ranaka. Ite batena Nabitta makkuragaiki na, batena Nabitta makkuraga ye. Aga napau Nabitta, iyako makkibbuai dosa ummakku Puang, ciddi natokirengnga. Iya topa toki narekko de natoba, tapi iyako toba rubai mancaji deceng. Iyako makkibbuai deceng, tapalleppi-leppirengnga, pagennakengnga 10. Makanya dalilnya itu, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iyako pigau'ko di deceng, nawalai Puang Allah Ta'ala mancaji 10. Itu permintaannya Rasulullah dan itu diterima. Yang kedua, aja tapasogiri laddai ummakku Puang. Nasaba mage, metta laddai matu muhisab. Terlalu lama. Kalau dia kaya bisa dia takabbur. Makanya kekayaan umat Islam itu tidak bisa menandingi kekayaan orang Yahudi. Nasaba memang minta Nabi membatasi kekayaan. Iya. Jadi iya ko engka tau menre-enre dale'na nara larinno, aja takkeda, maga siaje e, najagaiki tu Puang Allah Ta'ala. Supaya de to takkalupa. Pak mega tu toko cedde mopi, maka gampang mabbicara, anu pi ubantu ko sisenna sogi nallupai. Tapi de toga ko Penra de gaga, de gaga. De gaga. Mabessa mana tau Penrange iya makkoe. Gitu. Gitu. Makanya penting saya wasiatkan ini. Usahakan assidekka memangngi ri wettu macipita. Nasaba yase itu nilainna ki olona Puang Allah Ta'ala. Makanya sering saya ulang-ulang ini. Makkeda ko tau kasiasi massidekka, na 10 mi sebbu dina, nabberengi 5000, berarti 50% dina nassidekkang. Iya ko tau sogi nangka dina 100 juta, naisuro massadekkangi 50%, berarti 50 pa juta nabbere nappa pada iyaro na 5000 e. Nah, makanya mapeddi ulu tau sogi itu ko melo maccori tau kasiasi. Kemudian orang miskin, enak, de nametta iparessa. Iya matu ko laloni, meloni paressa, makkadagami nabawa. Massulara puru mi siba handu-handu nasaleppang. Makkada bami malaika, "Atterru banno tama, dega wedding aku tanang okko iko." Iya to sogi e nappai monro itanai mana siaga otona, aga jabatanna. Oh, iya aku tanang maneng. Tapi namotu ustaz e metta tu itanai. Pak mega tu de napaja nappagguru, nappagguru, nappalena de najamai. Wah, itu bahaya itu. Nah, itu. Iya. Makanya saya selalu minta kepada jamaah, doakan saya, Pak Bu. Saya berangkat ceramah begini, selalu minta doanya jamaah supaya saya diberikan kesehatan dan keistiqomahan. Sebab tanpa doa jamaah itu ndak bisa. Ya, kok secara normal itu ndak bisa. Saya sudah maulid ini, Bu, sudah 3 bulan lebih, hampir 4 bulan. Iya. Ternyata apa ya maulid terakhir, engka mopa maulidku dua. Memang tahun baru. Iya. Jadi, tapi dena marigaga. Makkadaka nak salawa. Assalawa ki, Bu, iya ko iya dua salawa tu. Engka salawa pake Allahumma sholli, idi mani bawa kega tasappa. Pada runa ubace, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Iya riaseng salawat tibbil qulub. Iya ko engka tau engka lasanna, de nanulle dottoro'e buraiwi, angkat tangan. Atau makkeda dottoro'e depa gaga pabburana iruntu, tabaca iya salawat ka 100 setiap hari. Talengi wae sikaca, tabaca ka 100, minta syafaat Rasulullah untuk menyembuhkan. Dan sudah ada terjadi, Pak Bu. Dokter sudah angkat tangan, kemudian dia membaca salawat ini. Rutinkan setiap hari dia baca 100 kali, kemudian dia minta kesembuhan dengan syafaat Rasulullah. Ternyata disembuhkan betul. Iya. Pak, engka memang to tu lasa, Pak, de nissengi dottoro'e. Dia tidak bisa deteksi. Tapi iya tu dottoro'e de metto napasawi lasa itu, naburaimi. Paham ya? Jadi dokter itu tidak menyembuhkan penyakit, dia cuma mengobati. Jadi ya ko laoki mabbura na de tasau, aja tamacai. Apa makkada memang mi mengobati penyakit. De nakkada menyembuhkan. Ha? Mega apa tu tau nasalahka dottoro'e? Naseng purani uwaja 10 juta, de mopa usau, nala bawa diku, de, nanaoki memang mi okoro paratte na makkeda mengobati segala macam penyakit. De nakkeda menyembuhkan segala macam penyakit. Jaji mengobati naburai. Makanya itu pabbalu pabbura ko pasae toli kagora-gorae, naburai asam urat e, naburai kolesterol e, naburai tekanangnge, naburai memang engka mi de nasau. Ini kan bedakan ya. Jadi penyembuh itu adalah Allah. Makanya ko to memang re pabbura, paddoangeng bismillah ibaca, bismillahi syafi, la syifa'u illa anta syafi. Nah, iya tibaca. Bismillahi syafi, nasaba asenna Puang Allah Ta'ala mabbura, la syifa'u, degaga wedding pasaui ya lasakku, illa anta syafi, kecuali idi mi wedding pasaui. Nah. Aja takkada bismillahirrahmanirrahim, akkaraki bismillahi syafi. Tapalani? Ha? De, jaga tabaca ko minungi pabbura. Bismillah. De to namarigaga. Itu bismillah mega memang. Ada 27 itu basmalah. Yang masyhur itu 21. Itu engka baca bismillahirrahmanirrahim. Engka baca bismillahi Allahu Akbar. Maggere manu iyaro. Biasa ki ga maggere manu. Maggere manu, maggere sapi, maggere iti, maggere manila, pokoknya semua yang disembelih kecuali bale. Ikan itu tidak disembelih. Makanya halal darahnya, halal bangkainya. Bale mate de namarigaga. Apa kene igere topa balewe manrase ko bale laure. Siladaki maggere bale. Ikan lure, wah, siladaki gere. Makanya dihalalkan. Bismillahi Allahu Akbar. Engka to bacai. Bismillahi billahi Allahu Akbar. Pu imam mani, to? Engkana tu pakkolingi makkeda iya ko eppa ajena, keppati katabbere. Iya ko dua ajena, kedua tu katabbere. Tau panrita mani tamba iya tu. Demi nawedding ibaca bismillahirrahmanirrahim menurut dua tellu tau panrita, kecuali Imam Syafi'i, napalaba ipatterru bismillah, tapi deni pakkasama gere. Ma bismillah mi, makkeda bismillahirrahmanirrahim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Nappa bismillahi Allahu Akbar. Nah. Tapalani? Ai, makunru tongangi ko de tapala ero bismillahi Allahu Akbar. Iya. Makanya ko engka manu na manu denni, na mareppa Pu Imang, ai aja banna tabawangi Pu Imang, idi banna gerei. Daripada igande motoro tasi silo bolana Pu Imang polo pannina rampa-rampa lettu igere nappa siparewa. Idi banna upagguruki bacana. Bismillahi Allahu Akbar. To? Engkami tu makanja adabnya. Itaroi matareng pisoe, sunnahnya supaya de narasakangi mapeddi olokoloe. Iye, Pu Imang pasengi alliki piso matareng-tarengnge. Iye, assuro sisengi okko online e, maka moto gai balu. Maka ega tu ibalu online seperti FD, Tramontina, Balonais, banyak itu. Kemudian Boller K1110 Jerman itu. Banyak kalau FD itu Jerman. Jadi itu pisoe makanja pake maggere. Pake maggere sapi, taciceng mi getteng itu ko ipake maggere. Itu napake ara'e maggere unta. Nah, itu satu kali tarik itu. Bisa juga dua kali. Yopo bangkutta idi sesa sigariggi isinna de mopa nalaba. Nah, itu. Iya. Aja na Pu Imang melli, manrasa kasi ko Pu Imang melli. Pa masoli-soli, engka ta 3 juta ellinna. Kata 1,5 juta. Sekarang itu agak murah, kecuali matu macawe Sidul Kurban, menre-enre si ellinna. Ada 1,5 juta. Makanja ko masigi e melli. Pa mega modina masigi e. Masjid yang beli, talengi pegawai sarata. Misalna tellu pegawai sara cidimang, telli eppa, tabagiangengi. Apa maderri maggere maneng. Makkeda talenni, alena makkatenni, yako paji pegawai sara, tapalette loko pegawai sara baru e. Jadi itu pisau milik masjid. Makanja, apa yako Pu Imang melo melli na 1,5 juta, nasaro paggerena mi menang liangang isi panrasai. Tak 20 sabbu ciddi allongai, de kan. Itu. Jadi paringerangi memang ni. Jadi aja nakasi tasessai Pu Imang, aja taganggui. Pak manyameng ji iyatu ko imang marejing. Pai makkedaka iyatu imangnge jama-jamang mate. Apa mate pi nappa engka tolai. Yako kepala desa, Pak, depa napaja na mega messellei. Yako imang, oh, sisellei sorong, sorong dega me maju. Iya. Aja na to makkada imang, iyaro lagi ko barisi yolo e maka rajing runtu. Maderri nalebba sujadanna imonri, getta sujadanna la yolo, sujadanna mi maju, de na maju taunna. Pada sapi melo igere ki gettangi la yolo, padahal de ni suro imang, suro mi maju la yolo. Itu beratnya itu. Yopo makkunraie de metto nawedding. Kecuali kan ada masjid itu yang membagi dua. Kedua tellu masigi, Pak. Mabela-bela ka jokka kana uruntu masigi, tapi tertutup begini, ada dindingnya. Jadi sipue makkunrai, sipue aroane. Iya, de na imonri sapna makkunraie, ibenrengi. Pak, sama ini terbagi, tapi ada penutupnya. Iya, engka masigi dua tellu runtu. Makkoro sapna wita. Mestinya itu kan perempuan di belakang. Iya idi makkunrai ko meki lolongang appala sap yang paling belakang bagus. Imonri ladda e. Nappa massambung la yoloki. Iyaro anewe yolo ladda e. Tapi yolo ladda e makanja, ya sebelah kananna imangnge. Atau tujuh orang di belakang imam. Nappa sebelah kanan, ashabul yamin, oh, makanja ladda. Ya ko tamaki, Pak, masigi na lo bango ko kanang, ya terruki lo kanang. Ko lo mengajar pahala. Sebab de cau tanre. Tapi aja tosi tamacai ko de nagaga onrong okko e, lo bakka mase sebelah kiri. Atau pu imang sisa tapodaka na lo ko rosunna iko pu imangnge. Nah, ya, na to monri kana maneng. Lo, makanya tidak boleh padilah itu merubah hukum. Iya, ina tu namega tau gara-gara padilah, dia bisa kadang mau merubah hukum, malabra hukum. Termasuk ero ko massempajang itu katotu ajena lolo-lolo, mamula nita dengan apa pura nala la corona. Iya, biasa ada begitu, tapi sekarang sudah mulai anu. Tapi padahal memang seharusnya merapatkan sap. Aja nolai setang malao lisu. Sebab setan itu kan mengganggu. Supaya de na khusyuk tauwe. Kemudian, Nabitta onnae, kenroki newaisi, menjelang kematian juga Rasulullah akan membantu kita dengan syafaat. Ko mega salawatta, Nabi akan menjemput kita. Makanya, iya ko tau mada, Pak, Bu, engka tu dua surah makanja ibacangi. Yang pertama adalah surah Yasin, tapi dengan suara yang keluar. Iya ko tau madang ibacangi surah Yasin, massu saddae. Tapi iya ko dena nakedo tau madang, engka tu tau madang masessa irita, tapi tidak bergerak, dena bicara, seperti kayak orang stroke. Jangan surah Yasin. Kita bacakan surah Ar-Ra'du dengan lirih. Massau-sau, tapi surah Ar-Ra'du, surah ke-13. Supaya ruhnya dicabut dengan mudah. Jadi tidak selamanya tu surah Yasin. Tapi selama masih bisa ditalkinkan, talkinkan. Baca dengan kalimat la ilaha illallah. Iya miko dena nullei, cukup kalimat Allah. Allah. Nasaba itu hadisna dua memang. Saya mendapatkan ada dua hadis. Jaji tania iya tu bawang man akhiru kalami la ilaha illallah fadakhalal jannah. Ada juga hadis lain mengatakan man akhiru kalami Allah fadakhalal jannah. Jadi satu la ilaha illallah, satu kalimat Allah. Tapi iya ko pattareka tu lebih menitik beratkan kalimat Allah. Ko pattareka, ko tau masessana. Magai, nasaba makkeda kammai la ilaha namate. De nasambung mate. Berarti ko makkedai la ilaha naleppu, bettuanganna degaga puang. Itu bahaya. Sehingga dia mengatakan, cukup mengatakan kalimat Allah, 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 Allah. Kadang kaga dalelena ro kalimat Allah ada. Wala zikrullah akbar. Zikir Allah itu besar. Bahkan dalam kitab Iyana itu, dalam risalah juga disampaikan, ada orang yang meninggal tau mega dosana. Majjiji dosana. Makai gangka maneng dosa tau kalasing, engka maneng koro sipulu dosana. Apa iya tu dosai ijamae, Pak? Engka memang to tu kotak-kotakna. Setiap hari Kamis itu dilapor. Bayangkan iko siddi Kamisi ilaporo dalam satu tahun nisfu Sya'ban. Tutup buku. Dalam satu pekan hari Kamis. Ilaporo amala, ilaporo dosa. Talaporo maneng ko tu. Makanya tu ko millau dongi esso Salasa, depa nilaporo, nappa icata. Hari Ahad, Hari aga se? Sining. Ahad. Jadi depa nicata. Mappamulai esso Jumat, de nicata, nappa icata, depa natallaporo. Paddoangetta wettunna Juma, nappa icata. Esso Sattu icata, esso Aha, esso icata. Sining besok dicatat. Rabu, Salasa masih dicatat. Kamis dicatat oleh malaikat. Hari Kamis baru dilapor. Makanya ko maccanringi lakkaitta, aja lalo tillau doang. Apa mesa kawin na depa nilaporo. Di sini kan banyak orang ndak anu kan. Karena doa malaikat itu kan melapor, makanya Nabi puasa hari Kamis karena di situ pahala ibadahnya disetor. Jadi, ya ko meloki langsung sempajang, aja na paddoangeng. Apa ya ko paddoangeng melalui jalur malaikat. Ya ko sempajang itu komunikasi langsung dengan Allah. Nah, iyanatu namega tau paddoangeng lemmi nattuangeng. Doanya di luar sholat. Rogiki, apa mettaki mattajeng. Makana mega tau berubah-ubah doa, naso Sining millau sepeda, Salasa millau motor, Araba millau oto. Namo malaika e mapeddi ulu to. Seddi paji ulaporo ina berubah si. Jangan rubah doanya. Makanya engka tau panrita, termasuk Imamul Ghazali itu mengatakan, "Ijabud du'a arba'ina yauman mania." Ya ko melo ko itarima paddoangemmu, 40 essona, aja murubai. Maka je ko engka anakta, "Mak, belikan ka sepeda, mak, belikan ka sepeda, mak, belikan ka sepeda." Siminggu mi tuli makkeda, "Mak, belikan ka sepeda," telliang sepeda. Ko engka mo dita. Iyo, poko makkeda, "Mak, belikan ka sepeda," baja, "Mak, belikan ka mobil-mobil," bajanna, "Mak, belikan ka motor-motor," baja si, "Mak, belikan ka mainang," es krim mi telliang supaya mammekkoi. Kan begitu. Makanya banyak orang berdoa, dia lain dia minta, lain dikasih. Nasaba tidak istiqomah. Tacoba gare, minta terus. Makanya kenapa ada sholat 40 malam, sholat 40 hari, sholat berjamaah 40 subuh, tidak terputus. Kenapa ada begitu? Karena di situ digunakan. Tacoba gare, engka mana tu sempajang sunana, sempajang sunat musafir. Kan sudah ada doa musafir. Tapala mo doa musafir to? Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah. Kan sudah ada doanya. Kenapa kita tidak berdoa saja? Karena kalau doa hari Kamis baru dilapor. Ya ko esso Aha tajokka, na Salasa tarewa, engkani rewa, depa nilaporo. Sama kalau ada orang melo imam mutasi tauwe, makkeda millau dommi, assempajangngi. Nasaba iya sempajangnge tanpa perantara, iyanatu nillau nabitta, alengngi pakkakkasa ummakku, iya weddingnge sipabbicara langsung idi Puang tanpa melalui perantara. Makkedai Puang Allah Ta'ala, maka diminta dia menjemput sholat. Padahal engka memang nasempajang, Pak, najama Nabi itu. Engkana. Engka massempajang Nabitta ko Bukit Tursina, massempajang okko Baitul Lahmi, massempajang ko Masjidil Aqsa, massempajang okko Madinah. Berarti massempajang memang ni. Nabi Adam massempajang, Maryam massempajang, Nabi Zakaria massempajang. Kan engkana mihrabna. Jadi engka memang nasempajang. Iyatu Nabi ko mesi pabbicara Puangnge melalui sholat. Makanya kita umatnya Rasulullah dikasih itu. Makanya engka mana tu, engka sempajang sunat hajat, engka sempajang sunat istihara, engka sempajang sunat mutlak, engka mana, engka sempajang sunat musafir, engka sempajang sunat toba, nangka mo doa taubat. Kenapa mesti ada sholat sunat taubat? Nasaba iya ko doa metta mopa mattajeng, malaikae laporoi. Tapi narekko massempajangngi, langsung komunikasi dengan Allah. Pada Pak Bupati, pada Pak Menteri, Gubernur. Iya ko meki kiringangngi proposal Pak Gubernur, lalo jokko Pak Camat. Cede-cede Pak Desa, loko Pak Camat, nappa loko Pak Bupati. Pak Bupati nappa nakiring, takkiring lo Juppandang, nappa lettu ko gubernur e, wedding jaji siuleng nappa lettu. Tapi tacoba gare talipongi gubernur e tanna langsung e. Begitu juga sholat. Ndak usah pakai perantara. Aja na, langsung ni. Makanya ada namanya sholat. Assempajang sunna ki dua rakang, namanya sholat sunna hajat. Isemesangnge hajat. Pangeloreng. Meloki maga. Nameki mallakkai, ya sempajang sunna ni. Aja mo takkeda wakkatte massempajang sunna melo mallakkai dua rakang karena Puang Allah Ta'ala. De, makkedami sholat sunna hajat. Apa iya tu niae de namariga mabbicara ogi. Ko nia, apa tania pasempajang. Iyami ko katakbiratul ihram ni tauwe, sempajanni. Jaji, tapake iyaro, aga nutta, meki no galungnge, sholat sunnah istikharah, minta petunjuk. Meki maremme bine, meki mappano bibi, sholat sunnah. Okkoki Puang Allah Ta'ala millau petunjuk. Langsung, nalena missengi, nalena makkatenni, alena pancaji balaoe, alena matoroi. Namagampang. Iyanatu Nabi Ibrahim, wettunna melo yappeattama apie, de namasara nyawana, malaikae stres. Malaikae stres. Aga napura tuli maccenne malaika ko sideppena. Kami Nabi Ibrahim tuli mammekko, meloni addempereng. Engka malaika, "He Ibrahim, muisseng moga je tu alemu makkeda meko itunu?" Makkeda Nabi Ibrahim, "Wissessa." Nengkana tu apie mallua-lua e. Naiya mei pasipulungeng aju, nasiddia po tau pasipulung aju. Na manessa iya mei tunu, nangka ipatudanga okko apa meka iya dempara tama pie, makkedai malaikae, "Mape de mumaseleng-seleng." Makkeda Nabi Ibrahim, "Aga selengika?" Nasahena meko je tu itunu e. Makkeda Nabi Ibrahim, "Aga je tu akkattamu malaika?" Nasawe, "Meloka bantuko, tapi demi nacocok ubantuko ko demi lau." De malaika he. De nacocok ubantuko, illauko jolo. Alemmokka ising, angillauko ko Puang Allah Ta'ala. Makkeda malaika, makkeda Nabi Ibrahim, "Aga memang tugasmu?" Nasenna iya matoro iya ngingnge siba bosie. Iya ko yalengnga isi lao papolei angingnge, lao paluttu maneng iya jue madde he. Nappa upapole bosie pedde. Makkeda Nabi Ibrahim, napodangngi malaika e, "Kenro memang ko memang illau?" Nasa, "Oh, illau isi bawano ko Puang Allah Ta'ala." Makkeda Nabi Ibrahim, "Iya ko komi Puang Allah Ta'ala aja nene ko suro, iya banna langsung." Nasisseng matokka. Makiro. Napodangngi malaika, "Nasisseng matokka." Iyanatu nakkeda Nabi Ibrahim tappa makkeda, "Hasbiyallah, ni'mal wakil, ni'mal maula, wa ni'man nasir." Iya dempara lokko apie, makkedai Puang Allah Ta'ala, "We atakku iya pe narennuangeng mewaiwi." Tappa makkeda Puang Allah Ta'ala napodangngi apie, "Kulna ya naru kuni bardan." Eh, apie cekke'ko. Wasalaman, cekke mappassalamae ala Ibrahim. Apa iya kene cekke na de napassalama, mate-mate Nabi Ibrahim, apa mate macekkei. Iya makkedai Puang Allah Ta'ala, "Bardan wasalaman." Iya nacappa'na wasalaman isappa idi he. Agi-agi yonroi, anre yanre, iya mabbarakkae na mappassalama. Degaga, aga yappeangngi tamo ko apie, siampenni. 40 essona, 40 wenninna itunu Nabi Ibrahim. De nanrei api, mallua mo apie, nanre ajue, cappu ajue, au mani, makkedde Nabi Ibrahim, degaga mariga, namo wajujunna de to nanrei api. Makkedai tau panrita pattarekae, sipa'nami tu apie mattunu. Iyako naleggai Puang Allah Ta'ala sipa'na de nattunu. Sigere. Gambara apimi. Jaji sipa'nami ba Puang Allah Ta'ala nalegga apie de nattunu. Iyanatu kongka aga-aga, Pak, Bu, tapi engka topa ko pattareka iye. Tapi iyako pahikmah leangngi batena. Makkeda iyaro Nabi Ibrahim nappitangngi okko idi, makkeda de nanrei anre kongka inasuangngi okko bainena ko de nolli tau kasiasi napanrei. Makko matoga ro idi okko bolata. Dedi, iko lenna'ni nanrewe pura nanasu bainena Nabi Ibrahim ro. Lai Nabi Ibrahim natudang na dega tau nasibang manre, tappa makkedde, de nanre, de gesse nanre, makkedde lo sappa tau kasiasi. Anak yatim. Sappa, engka pa naruntu nappa nolli, kada loko bola. Talo manre sibawa. Tudang, napanrei jolo iya nanae, nappa manre Nabi Ibrahim. Makkedai to panrita pahikmae, iyako mapaccingngi agagai muassidakkammui nappa muanre, de nanrei api. Pahikmae. Iyanatu napake pappasae. Makkeda iya kongka aga-aga bunga tarala, tappa passidekkangngi, nasenni mula balu. Iya to matoatta riolo, iyako mappalenna anrei, de nasaji jo nanre, mala nanre, ko de napura napanre cokinna. Ah, nasajiangengngi jo nanre cokinna, pak makkeda ero passidekka. Nakkeda pappassalama, nacciori Nabi Ibrahim. Tapi tania tau, coki mi napanre. Iyanatu ampai mappiara coki. Nakkeda aja jo manre ketu coki, panre jolo. Pura pi nale nanre cokinna nappa manre. Itu sama, karena hakikatnya bersedekah dulu baru makan. Yo pidi ibampai pasar ri coki nappa to manre. Onro tona pallasang. Tapi de nakko atau Penrange de. Iya. Itu ilmunya, Pak, Bu. Itu tomatoatta riolo makkomi tu parinsina. Pada mi iyatu makkeda Nabitta, sedekah yang paling besar mengalirkan air. Aga napigau? Awwe, iya naele mappajala dinamoi nappa napassolo ko pacciri-ciringnge. Mannoko ni anakna naseng makkojang-kojang. Naseng wes tero maneng iya tu ma. Manengka mappassolo wae. Makkojang-kojang, metti matu bunge. Agai, massidekkai. Naseng ninung manu'e, ninung asue, ninung olokolo'e, mattemme'i laiyawa, nala iyaro bere-berewe, nala serre, mancaji passidekka. Sebab Nabitta mato makkeda, "Tidak ada sesuatu yang kau keluarkan di muka bumi yang menjadi makanan untuk seluruh makhluk, kecuali sedekah di sisi Allah." Ya, iyana napake paggalungnge ko paggalung sabbara ko nanre balao, naseng passidekka. Itu napake. Itu naseng passidekka. Iyanaro nalaro, nala dasar. Okkoniro makkeda de gaga ko nanre balao, passidekka. Dalle'na metto mitu balao. Makkeda ko nacappuri dalle'na maneng. Teto? Jire. Makkiro. Tapi engka tu nappagguruang tau panrita riolo, nabaca tau matoatta ko melo mappano bine, massiddi-siddi. Yaseng lontara'na meompalo. Ise'na iyatu doa wirid untuk tidak dimakan ulat dengan juga tikus. Taddengngi robo'e makkokkoe kapang. Alennya'ni. 38 lampa. Ise'na biasa baca. Di dalam isinya itu ada sikirnya para nabi dan makhluk. Kasikkiri'na ullai ko tu ilalenna. Tu subhana man khalaqani wa lam yansani minar rizqi, ka tu, ka baca di situ. Itu 38 lembar kalau ndak salah. Timbal balik, oki-ogi. Iyatu nabaca tauwe, narekko maremme bine, nappa nala waena, napasigari, napasiremme. De nanre ulla, de to nanre balao. Katu, iyanatu biasa nakkeda lontara'na meompalo. Tapi engka mopi ka apa ko Penrang? Tasappa iyaro. Cuma itu orang tidak baca, padahal isinya itu adalah wirid-wirid. Iya. Tapakanjaki ni sekke'na. Pak, iyatu ko masalah sekke'na, massinga to tu balao. Pak, makkeda iyana je maka sekke, mabbere sekke. Pak, makko metiji tau lino di patakkalupangi. Yako memang pano bine millau doang, mattanengi millau doang, nanre balao sena millau doang, nanre ulla sena millau doang. Sisenna naduppa nallupai. Nallupai. Iye, terutama ko tamani ko kantonna makkunrai, masekke ni iyatu. Makko aga ko Penrang? Ha? Weh, sijanna maccarama, setengah tellu, ah? Oh, iya. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta onna makkedaka, makko mani batena makkuragai passalama'ki, Pak, Bu. Makanya saya wasiatkan salawat, idi mani, kega me tapake. Tapi aja tasalaiwi salawat Nuru Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Ibacai, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Nappa ibaca, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Nappa ibaca, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad." Iyako tulle baca ke 100 setiap selesai sholat fardu, tabaca ke 100. Iyako de tullei, 70 na. Iyako de tullei, cukup 40. Iyako de tullei, 30 na. Iyako de mopa tullei, 10 na siddi. Iyako de tullei, pitu na. Iyako de mopa, tellu na. Iyako de mopa tellu, Allahumma salli bawang na tabaca. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Aja nalobbang iyaro salawat. Iyako tulle male salawat 1000 siesso, tale salawat 1000. Tapi iyako de tullei, katta baca moko mattahayya ki to, salawat Ibrahimiyah. Iyatu salawat Ibrahimiyah, Bu, tahayya itu paccappurengnge, wedding ipake millau doang. Ibacai akkatellu nappa to millau doang. Itu akan doanya mustajabah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim wa barik ala ali Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Tapalani? Ha? Wah, nakkomu itu sempajangnge. To? Ah, iye, iyaro tabaca. Iya ko de tapala iyaro, bismillah, akka 19, nappaki millau doang. Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Sesuai je dengan jumlah hurufnya. 19, tabaca ke 19, nappaki millau doang. Terutama ko wae mi pake mabbura, karena tamasem-masemmeng iya tu ibacangngi. Ke 19. Ko engka tau suroki do'dongi wae, makkeda tau do'dongi cedde wae masem-masemmengi, iyatu tibacangi. Ibacangi ke 19, nappa tu millau doang. Wedding ibaca Fatihah. Iya ko nadapi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tapakkoling katellu, tapi setiap antaranya yonroi mengillau. Makkeda, "Iya, betta apa mi anakku, Ustaz? Cai podang ada, paccecereng, tapatadangi limatta ko sara'na, dua wedding bacangi. Iya ko tannia inna anzalnahu, bisa kita bacakan la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin." Tapala'mu iyaro to? Sima'na Ka'bah e? Tapala'mu? Engka ga pole umrah koe? Engka? Mega? Engka tu ko pintuna Ka'bah engka tu ketta bela dua. Engka ko tu yase. Itu tulisannya itu. Appadatu tau panrita sipulung nappa yoki tu ko pintuna Ka'bah e. Iya ko puraki onna massempajang loro tabaca kasiratu, de takasiasi namate. Itu barakka'na itu. Makanya itu ko to massempajang sunna subuh, puraki massempajang sunna subuh, ibacani, "Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim." Sikkiri'na malaika'e. Iya tu nabaca malaika'e ni ele dalle, ibaca kasiratu iyaro. Iya ko meki tambai astagfirullahal azim, ipacciori ero. Jadi, subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astagfirullahal azim. Akkasiratu. Puraki massempajang sunna subuh atau sekalian sudah sholat subuh. Iya ko puraki massempajang loro, tabaca la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Iya ko de tulle baca duai, sipolo natala. La ilaha illallahul malikul haqqul mubin, gangkana iyaro. Akkasiratu. Iya ko purai assara matu, age baca. Bacai, "Rabbi srah li sadri wa yassir li amri." Gangkana iyaro. Aja talai wahlul uqdatam min lisani. Gangkami, "Rabbi srah li sadri wa yassir li amri," supaya malomo maneng urusatta kongka. Makkeda, "Wei, malampe ladde, Ustaz, de ulle baca ko kasiratu, ale maponco'e. Alam nassara ibaca katellu, Qul huwallahu akkatellu, Rabbi srah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qauli, Rabbi yassir wa la tu'assir." Akkatellu, setiap selesai sholat fardu, tapi lima atautta, tapalenna okko aro wettatta sebelah kiri. Nappa isoro cedde indo limae menre okko tujunna jantungnge. Naibaca iyaro. Iya kongka masalah toloi tauwe murusukengngi. Itu barakka'na. Tapalani. De to? Auwe. Aga nape upagguruangngi ko de tapala iyaro? Pakie. Alam Nasrah. Alam Nasrah. Aja nakurang akkasiratu tabaca lalenna siesso. Idi mani sapparengngi wettu. Alam Nasrah. Saya diwasiatkan beberapa ulama. Saya datang bertanya ke beberapa mursyid. Dari sekian banyak ulama yang mengajarkan amalan, termasuk gurutta Profesor Doktor Kiai Haji Lipi almarhum, itu dari DDI. Ada beberapa. Iya paling maega nappagguruangeng amalan, Bu, ko untuk derajat, karir, Alam Nasrah yang paling banyak. Dari semua yang saya pelajari, iya paling mega Alam Nasrah. Engka lalo pasengnga, napodangnga, enak. Iya ko engka tau matoa, engka wija-wijanna, nabaca mui iya tu tau matoanna Alam Nasrah, akkasiratu Selesai toni. Ini terakhir, sudah lobet ini. Ini sudah. Nabaca moi Alam Nasrah, akka 100 lalenna siesso siwennie. Jadi nakurang 100, 100 ke atas kalau mampu. Kalau 100, 100 saja. Anak-anaknya, insya Allah, degaga mariawa onronna tu. Iya. Macca to batterai, nisseng kada lobe toni paccaramai, lobe toni alena. Jadi saya selesaikan ini. Degaga anakna tu mariawa kedudukanna. Iya, ko engka ko pahonor-honor, baru mulai menanjak karirnya, mulai perbanyak membaca surah ini. Nasaba surah ini adalah surah khusus yang dihadiahkan kepada Rasulullah, sehingga membedakan dengan yang lain. Makanya upasangi perbanyak membaca. Iya makanja ko ipake massempajang sunna. Iya ko massempajang sunna ki talai panguppu. Bisa diulang sampai 11 kali atau tujuh kali dibaca. Rakaat pertama, rakaat kedua de namarigaga. Iya moro ipakkoling. Ambil sebagai wirid, insya Allah, Pak. Degaga tau ipano kehidupanna ko iya naamalkan, akan selalu diangkat bertahap. Itu barakkana. Tapalamu iyaro to? Ha? Surah Al-Insyirah, Alam Nasrah. Iya. Nah, insya Allah ajarkan ke anak-anak kita, insya Allah, Bu. Itu surah khusus itu. Iya miko pappakatennang ati, inna a'taina. Ko masussa-sussa pappeneddingnge, maderri mabbarebba aroe, maderri maddumba-dumba aroe, masela bawang. Baca surah Al-Kautsar, kemudian tenangkan, insya Allah. Iya miko toli masussa sumpai pappeneddingnge, cedde sakkada maje tuli tu melo macaina, de toga pakacai-caiki, de togaga sussa na tuli maderri menre emosie, engka tu Nabitta mappasangengngi, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Akkatellu atau akkapitu. Makkeda Nabitta, siapa yang membaca ini tiga kali atau tujuh kali, ditiupkan hawa dari dalam surga. Engka hawa ku pole ku lalenna suruga, ipalangsung tamo ku atinna. Puang Allah Ta'ala werrungeng itu dengan malaikatnya. Ipatamo ku lalenna atinna sehingga dia tenang. Iya sikkiri'e dua gunana. Makkeda Nabitta, siapa yang membacanya, maka saya akan menggandeng tangannya masuk ke dalam surga. Itu barakka'na. Makanya namu iya mitu tala sikkiri, insya Allah. Iyanatu yaseng sahada'na rue. Sahada pammulangnge. Iyako makkeda asyhadu an la ilaha illallah, tania sahada rue itu. Iyako sahada'na rue itu raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Iyampai nabaca tu teko me matinro. Engka tau maladda lasanna, ibaca iyatu nappa iteppu asenna naitanai alewe. Insya Allah irissa tu ko lasa paccappura sibawa tania. Iyanatu nakkeda akkutana ko okko rue, sahada'na monroi makkutana. Itu disembunyikan para ulama dari dulu. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.